Josepi si paluai nang roh dosai si paluai nang roh dosai nang roh dosai. Martinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna na binorhos peak di panggagatan. Borngina badiana suku
Hamuna posea matok matuso Malmida halasan di rohatai Tinomos niya mga disuboi Orida hamu madibaraino Dakdanak na tubuh di sibornino Ulido rupa na mata hatiru Obereni mana hoga betiru Lasroha Maria ng Joseph Disi Marmida na met na sorang tusi Masong batupad na no parmahani Digit yang marende pardi sugoi Pasindang matot muhamuna sude Maniru parmahan masong bamuse Marende hamuna marlas rohai Mani susuruan na digenjani Tunga haulanin lenggan di roha Sile monon nami balas ni roha Nagsere ng perak ng pinangidom Ay roha na iyas sambing dolomo Atong roha nami mapelean ni O Jesus na siyang say jalomay Iyas jala solang mabay nakari Totong gabedomu maturo kami Sa Roma tubara di Betlehemo Hamuna posea hatok matuso